Los locos de los troncos estaban con Old Wheezy. Estaban preocupados. Descuiden. Den y Dart repararán a Old Wheezy ahora. Den y Dart se detuvieron. Sus conductores movieron aquí y allá. Empujaron y jalaron. Los locos de los troncos miraban pacientes. Entonces, con un crujido y un rechinido, un estruendo y un golpeteo, Old Wheezy fue reparada. Los troncos volaban, rebotaban de un lado a otro. Tronaban y se rompían. Los locos de los troncos estaban felices. ¿Uno aquí? ¿Uno allá? Y habrá un choque acá. Thomas sonrió. Le hacía feliz que sus amigos fueran felices. Gracias, Den y Dart. Den y Dart rieron contentos. Fue un placer. Lo que quiere decir es que siempre nos gusta ayudar y juntos. Y juntos todos vieron. Incluso Old Wheezy lanzó un tronco extra especial. Tiki-taka vas a oír, chucu chucu suena así, taca taca se repite, pofa pofa chof chof. Tiki-taka vas a oír, chucu chucu suena así, taca taca se repite, pofa pofa chof chof. Tiki-taka vas a oír, chucu chucu suena así, taca taca se repite, pofa pofa chof. Candela hirviendo, siempre están en acción, empujando. Silban ya su canción, van por Sodor. Y muy útiles son, velos avanzando, resoplando, burbujeando, ruedan, se mecen, todo el lugar hacen temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Todo el lugar hacen temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Tiki-taka vas a oír, chucu chucu suena así, taca taca se repite, pofa pofa chof Junto chof. al Percy, Emilito, Billy, James, Gordon, Henry. Alguien falta y es, grita Thomas. Lo repito otra vez, velos avanzando, resoplando, burbujeando, ruedan, se mecen, todo el lugar hacen temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Todo el lugar hace temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Todo el lugar hace temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Todo el lugar hace temblar las locomotoras. Hagan alto ya, porque llegarán las locomotoras. Las locomotoras. Las locomotoras. Thomas y los sonidos de Sodor. Era un día ruidoso en la isla de Sodor. Las locomotoras soplaban y resoplaban, zumbaban y silbaban, y corrían veloces. Thomas estaba en la estación Teignmouth. Sir Topham Hatt llegó con Edward. Thomas, tengo un trabajo especial para ti. Un gran compositor vendrá a la isla. Compondrá una canción especial para nuestro gran concierto esta tarde. Tú debes buscar al gran compositor en Knapford. Por favor, dale un recorrido de la isla para que oiga los sonidos de Sodor. Y así podrá componer su canción especial. La caldera de Thomas sirvió, Sí, señor. Gracias, señor. y Thomas se alejó silbando. Thomas hacía clic y clac sobre las vías. Thomas llegó a la estación de Knapford. El gran compositor lo esperaba. Hola, señor. Soy Thomas. Lo llevaré a los sonidos de Sodor. Maravilloso. Compondré mi melodía durante el recorrido.